Apalah banyak di sungai kampung kita nih hari ini keruh benar. Bila hujan lo bawa sampah kayu-kayu tuh nah mulai hulu itu kalau mau lah rancak banjir di benak kita nih lah. Kayak gelundungan kah? Iya tuh. Lain, Kayak gelundungan tadi. cuman Bu Hamola ingat aja lah. Nang ini lain banyu sungai. Ampun kuni banyu sumur. Karo, tenang aja. Lain itu. Nang mana? Nanti banyu di kuping ini, Pak. Orang bisa sampai nang karo. Terus sekali karo. Sampai mengkhawatirkan. Dulu nih takutan, kamu melihat kayak itu tuh. Kalau kena timbul musibah kayak itu orang keluar kasihan, keluar di gas sungai itu nah. Bisa hanyutan banyak. Bujur aja Randika, bujur. Karena salah gitu. Ya. Nah, sampai ulun melihat di HP kan heboh juga. Banyak. Iwa ikan mas. Ngerti iwa ikan berarti? Ya. Iwa nila ikan mas. Matian di keramba. Amun kau tujuh lo munjun piye, Pak? Tenang kamu munjun. Makanya tuh kayak pandak kenal. Orang mau nang begaduh aja matian apalagi iwa. Katanya bejauhan. Inya gendah pun ya kan nang macam-macam ada kekaruan. Ada jadi kadang-kadang munjun tuh inya kada melihat kagak gara karo ta. Gara-gara karo bermasalah. Kayaknya banyunya nambah masalah. Banyu masalah. Iya, kayaknya benua kita nih banyunya. Ini gawinya Kada lamas di banyu lo kak? Ada. ngene mah dagang tahu lah. Kayak itu banyak. Munjun kada kulihan. Ini gawinya munjun taruh saya namanya apa kan dah. Ayo dah hayang deu pada kekaruan. Kada bolehan. Jadi mah buat aja mah dah. Cuman kemungkinannya pamanai, Eh. kemungkinan dugaan nih, mungkin tambang batu bara kah, kertahu lah kita nah. Punya karo dah. Tambang pertambangan emas kah, gitu nah limbahnya tuh nah di hulu sana, kan mungkin mulai hilir banyu tuh bemundik. Hanya tahu. Nah itu kisahnya. Soalnya buaya aja mati semalam mulai hulu larutnya. Nah itu. Buaya dedek kah? Kayak gitulah. Cuman kira-kira banyu itu bahasanya tuh baracun gitu nah. Iya, baca kemungkinan. Kemungkinan, nah, mungkin makanya iwa matian. Ya ya. Matian lah yang di keramba. Jangan kan iwa buaya mati. Pikirkan kau sih dong. Buaya mati. Tadi ulun takutan kalinya sudah terjadi lah. Ulun khawatirkan. Nah makanya Jangan bang, gua itu matinya apa? kada tahu. Belum kan sul bener ya. Bawah lamas. Kalau kali lipan matanya lah mati. Sakit karunya banyu. Nah, kau ni kada tahu. Buaya tuh mati hendak bangsut santok. Santok lon apa nyanang Nyaket kayu. kayu. Pasti iwa matian. Nah itu makanya berarti kekeruhan itu kan di batas normal, di atas batas normal, Ya. menyebabkan beberapa kerusakan. Bahkan ada kemungkinan itu akan menimbulkan bencana. Kan? Iya, itu sudah membahayakan biota sungai sudah lah. Ya, seharusnya kan kita Binatang nih, mati sudah itu. nah, seharusnya kita ini ada wakil atau pemimpin atau instansi tertentu yang menyelidiki hal tersebut. Nah, Bujur. Itu harusnya. Nah itu harusnya. Ada bujurnya diberitakan kita tuh. Nah. DLH tuh. Kasihan Akibat apa? Akibat pertambangan kah atau apakah? Jangan sambet lah. Iya iya iya. Ini nyambet pertambangan jut. Nah kan kata melihat banyu karo yuk matian. Oh ini tadinya kalau lah. Itu. Iya, tujuh lah. Atau pertambangan kah? Ulun pernah baca gitu. Jadi ulun mencek juga kan sebelum datang ke Melihati nah sambil Wapandiran. Napanya? Kalau di Permenkes gitu nomor 2 tahun 2023 kalau ada salah gitu. Jadi ambang batas maksimum kalau standarnya itu gitu. Banyu yang layak dikonsumsi itu gitu. Itu ada dua indikasi gitu. Kalau dalam Permenkes yang pertama itu indikasinya adalah fisik atau kekeruhannya kayak apa gitu. Jadi ada yang pertama itu kekeruhan air tuh layak dikonsumsi atau ada itu ada standarnya gitu. Ini karoh kamu kah? Ini karohnya lain pulang gitu. Dasar di karoh gitu. Berarti ada standarnya berarti lah. Ada Nah, standarnya. berhubung ada standarnya itu kan berarti harus ada yang mengawasi Ya, itu. Kan? Jadi kekaruhannya itu layak dikonsumsi atau kada. Ada ya. Gitu. Yang kedua parameter mikrobiologi yang ada dalam air banyunya itu nah gitu. Kandungannya itu apa aja gitu. Bisa jadi ada bakteri, ada bekas limbah apa yang beracun misalnya kan kalau dikonsumsi bisa bahaya gitu. Ya bujo-bujo. Jadi ada dua indikasi ini yang ulun baca gitu dari Ya. Permenkes itu ya banyu itu layak konsumsi atau kada gitu. Kalau masih standar aja gitu, kada sampai beracun berarti masih layak dikonsumsi banyunya gitu. Walaupun karoh. Walaupun karuh. Tapi Tapi karuh. orang Bahari kan pada kami itu mama abah Bahari itu kan peninian tuh banyu tuh yang karuh kayak apa aja ditandakan sidin gitu. Ya. Nah, yang Sidin. pertama
jernih aja gitu. Iya. Ya mungkin karena faktor apa gitu. Nah, kan kada beracun gitu. Kalau diminum langsung kada bejarangan gitu. Ya, ya. Tapi kalau indikator dua parameter ini terpenuhi, misalnya beracun, ada terkandung limbah apa gitu yang kada boleh dikonsumsi bila menginum, misalnya awak jadi gedalan apa kan berarti kada boleh dikonsumsi gitu. Iya, iya. Nah, kalau ini kan Tapi wah ini nang rame di kantong kan kayaknya karohnya nih lain pada rajin kayak itu. kau benar Pak. Eh, Pemek tuh nih. karohnya lain pada rajin. Gula lagi kalau diminum juga gitu. Kayak Nah, itu. kalau yang standar ini kayak apa lu kurang paham kayak apa nah sidin nah karena gawian sidin bagian itu. Nah, itu itu Jadi sampai kita banyak hirang kayak ini lah. kayak apa supaya banyu itu mewah dikonsumsi gitu. Ya. Karohnya kayak apa? Mau melihat banyu nang dari sungai-sungai kita ini bilang banyu dalam asal ada purun bang mencabuk di sungai gitu. Ditandakakan ya. Iya, kawan ditandakakan. Jadi Bapak jadi kita nih jangan sampailah Bapak maulah dosa di kareng. Iya. Ibaratnya tuh menyambut kada sesuai data. Kalau data kayak bagaimana pendapat mau? Kira-kira salah gitu. Cuma baju karung ini pulang kada berataan beracun. Ya. Ya, Jadi, betul. tapi biasanya yang banyu karu banget nih, banyu karu banget tuh indikasi bahwanya tuh ada membawa mikroba atau zat yang kada baik. Ya. Makanya kekaruan itu ada batasnya. Nah, batas kekaruan banyu tuh 5 NTU. Kayak itu. Dan bahasa Pahene lah. Bahasa Mangkupum sana tuh. Ayo hukum lah. Bujur. Warna maksimal juga 15 TCU. Lawan suhunya Iya, ya. 3 derajat Celcius. Oh. Kayak itu. Jadi kada sembarangan banyu juga bisa dikepadakan beracun, ada standarnya. Iya, bujur dong. Lawan batas krusial, gasan bakteri yang bisa jadi penyakit nih. Jadi penyakit diare atau kolera. Kolera to nambah hiruan to kan? Ya, beneran udah diare. Muntah diari, muntah behire. Yang tabir tuh. Oh, ya. Nah, E. coli-nya tuh harus 0, nihil, harus 0. Nihil per 100 ml banyu. Oh, jadi Itu setiap lawannya. Oh, ya Pak. Ya, bujur. Sangkir lah yang berat tuh ada gitu. Nah, amun kayak itu kisahnya lah. Kalau sudah kita ini kan memahami lah. Kalau bubuhan kapitalisme kan kena kita ini kan hidup di zaman sistem demokrasi lah. Dalam sistem demokrasi itu kan ada namanya bubuhan kapitalisme. Oh Ya kan lah. Nah, bisa jadi kekeruhan di sana ujar sidin tadi kan karena ada tambang liar. Yang iupnya itu izin usaha pertambangan kadang memenuhi standar yang dibelahkan pemerintah kita wayah ini. Ya. Tapi kan bubuhan kapitalisme itu inya bila dilihatnya pacangan jadi duit, kayuhnya. Iya, betul. Akhirnya hutan tabanginya. Nang dilihatnya ada napanya nang hirang apa namanya, Mbak? Ada. Nah, iya nang kuneng itu dibungkernya. Nah, itulah bahaya daripada kapitalisme. Buhannya nang mana ada duit di hadapan itu kan duit doh. Inya kada mikirkan masalah nang isok banjir kah, kaina lungsor kah, kada mikirkan inya meudeuk kan. Yang penting yang ada dulu disikat. Nah, Oh, inya bisa nang jadi itu mana gara-gara gundul hutan tuh soalnya lagi sekolah bahari biarnya hutan itu salah satu penyaring air kan. Nah, bujur. Lawan pulang inya berpikir nang kayak pacarannya supaya pundi-pundi itu masuk ke dalam kantong ATM-nya. Iya, betul. Itu bukan kapitalisme. Penting. Nang paling celaka lagi mah kan. Kenapa aku nyebut celaka? Nafsu birahinya ini ditopang oleh oligarki dan penguasa. Bila berdua ini bergabung, selesai. Ujur orang bahari bagejak diulin bapingkuk diwasai. Kuat benar. Mun bubuhan muneng ini pacangan mengguyah kada pacangan. Mandiri warai kawal ya. Mandiri wana, kita cuma aja. Kayak bubuhan moin mandiri kita. Kada pacangan buahnya tuh kau bergerak. Maka orang yang memuhasabah ini sanggup menggerakkan adalah bubuhan nah bapengkap ini nah. Atau orang nomor 1 di wadah kita. Siapa itu? Presiden. Itu yang paling harap. Siapa? Nomor 1 Bambang lah. Lain. Wah ini Pak Bobo, Presiden kita. Wah lah. Kau nah, ya kalau beliau. Lain Bambang lah. Minum lah bang. Ayo minum. Cuman bener oleh paman aja. Yang mana? Kamu udah ini sisa halal bihalal semalam. Ada gratis nih. Berarti yang bayar kopi nyawara nih. Kopi bayar kata. Kopi yang pada cebok, mana?
Pada ngopi lo, nah sudah ngopi tadi. Iya. Jadi kalau menurut ulun Bang, yang pernah ulun kaji lah di belajar lawan guru-guru segala macam tuh. Kalau menurut syariat Islam itu kan air, hutan dan padang gembalaan itu sebenarnya itu harus dikelola sesuai dengan aturan Islam gitu. Kalau dikelola sesuai dengan aturan Islam kan mendapatkan kesejahteraan kepada rakyat. Kalau dikelola tidak sesuai dengan aturan Islam, maka yang terjadi adalah kehancuran dan kerusakan. Faktanya hari ini kan kayak itu gitu. Segala macam hutan yang begitu luas itu dikelola tanpa aturan Islam sehingga sekandak buahnya gitu. Ya tuh, Joko tadi bila buku lagi dan penguasa bergabung dengan buahnya mengaruk nang kuningnya kemana larut ada urusan gitu. Iya. Ada mikirkan lagi yang penting nang hirangnya kemana larinya ya kan? Yang hirang nang kuning gitu kemana-mana. Belum nang putih kan? Belum nang putih. Tahu kan putih? Tahu kan nang putih? Tahu teh Cina. Nang putih itu tembaga. Tembaga kan? Harap lagi itu itu seandainya pengelolaan alam ini dikelola dengan Islam, sama kita ini sejahtera. Iya kayaknya itu mungkin. Sejahteranya itu luar biasa gitu. Ya kan kalau kita sejahtera kan pendidikan gratis, segala macam, rumah sakit kada bayar lagi, kan hasilnya dari alam tadi. Gitu. Sementara hari ini kan alamnya dikelola oleh oligarki Javier tadi kan. Ya oligarki yang mereka menggawi itu dilindungi oleh penguasa. Jadi sekandaknya ya lagi gitu. Dan labor aturan kayak apa, kada peduli gitu. Berarti amunnya apa tuh jemu tadi nang 3 itu air tanah dan migas itu dikelola oleh negara dengan hukum syara. Kada cuma IMBG aja yang gratis, tetapi jemu tadi kesehatan BPJS gratis, kemudian keamanan nyaman, sekolah gratis. Jadi kada ada lagi nang bayar UKT. UKT kan pemain Nang kuliah atau UKT kalau bari SPP ngarannya. Berarti iuran bulanan. Nah, yang bulanan. Lagi TKI mengelola baik-baik gitu. Ada lagi nang Patatapas di Malaysia, orang Indonesia jadi tukang bakso piring. Soalnya Pak Heri sudah tadi kan karena sumber daya alamnya semuanya dikelola oleh negara gitu. Dengan aturan Islam gitu. Hasilnya kan kembali kepada kita rakyat gitu. Sehingga Bahari itu sekolah udah ada bayar gitu. Malah akan sekolah yang asrama segala macam itu kan digaji gitu. Diberi pesangon sebulan gitu. Yang pesangon itu kalau inya belanja sebulannya lebih gitu. Jadi sekolah mana sudah gratis, mana diberi duit, pulang ya apa nyamannya gitu. Bapak bawa obat dan dibayar kan puskes kalau itu zaman Islam, Pak. Zaman Islam gitu. Karena sumber daya alam tadi kan hutan segala macam sumber daya alam tadi kan dikelola dengan aturan Islam gitu. Masalahnya ini ada kayak itu lagi. Jadi kira-kira masalahnya tuh orang Islam nih sekarang nih sadarkah bahwa Islam tuh sebenarnya kan sempurna? Iya. Mungkin pilihannya jadi salah pilih kah atau banyak yang belum tahu kan gitu. Belum paham. Ya itu. Karena banyak belum paham akhirnya kadang ngerti bahwa alam ini harus dikelola dengan aturan Islam. Berarti nggak ngerti selama ini kan sejarahnya kada paham gitu. Kada tahu sejarahnya harus sudah diterapkan lalu. Bukan cuma sejarah kan dalam kajian fikih itu diatur padahal gitu. Dalam kajian fikih itu alam ini tidak boleh dikelola sembarangan gitu. Bahkan menopangkan sembarangan pun tidak boleh kalau ada hajat gitu. Tidak boleh gitu. Dibiarkan alam itu harus bujur-bujur lestari gitu. Berarti ngambil seperlunya aja. Seperlunya aja gitu. Bukan untuk di makanya kayak gini gitu. Kayaknya lah ujur orang Bahari bang lah. Ujur orang Bahari bocep sebelum paman tutup nah. Ada dah. Salah menaruh duit bisa hilang, ya kalau. Tetapi salah menaruh hukum maka akibatnya adalah kerusakan itu terjadi. Tetapi bila salah menaruh hukum yang telah ditentukan Allah maka konsekuensinya konsekuensi. Nah itu ada dua juga. Bila kadakan neraka, surga. Pilihan ada di kita. Mau hukum Allah diterapkan, surga balasannya. Bila kada hukum Allah kada diterapkan, pacangan neraka. Pilih, kau milih apa? Surga. Kau milih apa? Milih apa gerang? Surga ke neraka? Surga. Surga, maka
hukum Allah wajib dilaksanakan di kehidupan ini. Nah itu aja Nana. Nggih, mudah-mudahan Bila mulai esok kak, Nggih. ini wajib. Gitu. Sampai kan? Yang penting kita punya komitmen bahwa hukum Allah itu di atas segalanya. Nah itu gitu. Yuk ada. Nggih. Ya, nah. Jangan wajib dulu lah. Nggih. Yap.